Prynawn da pawb, a chroeso I Carlan Cymru, y trydydd sesiwn o Mathemateg prynhawn yma, lle bydd Dr Nettel o ysgol Yslefera Brodir yn canolbwyntio ar siap. Bydd y sesiwn yn para tua 3/4 awr, lle bydd Dr Nettel yn mynd trwyddo y cynnwys yn perthnasol I siap. Os oes gennych unrhyw cwestiwn, plis defnyddiwch yr adran holi ag ateb, a byddwn yn ymdrechu wedyn I ateb eich cwestiynau. Bydd y sesiwn hefyd yn cael ei recordio, gyda'r recordiad ac unrhyw adnoddau mae Sir yn mynd trwyddo yn cael ei rannu ar wefan e-sgol o dan yr ardal Carlan Cymru. Na ni, diolch Sir, bant y ti. Diolch. A chroeso i'r trydydd sesiwn. Mae'r sesiwn heddiw yn ffocysu ar siap ac dros y 3/4 awr nesaf byddwn ni'n edrych ar nifer o elfennau bwysig I ddeall siap yn fwy. Un o'r pethau I ddechrau bant, byddwn ni'n dechrau gan edrych ar Rheolau Onglau a sut maen nhw'n perthnasol I siap. Wedyn byddwn ni'n dechrau edrych ar pedwar ochrau, prismau, perimedau, a gobeithio erbyn diwedd y sesiwn byddwn ni'n edrych ar Cyfaint Solidau. So ni'n dechrau bant gyda rhywbeth syml, sef Rheolau Onglau. Ond, I ddechrau, sylweddoli bod y 6 reol bwysig bydd yn helpu chi mewn arholiadau. Ni'n gallu dechrau bant gyda reol 1, sef onglau a'r llinell syth, a gobeithio bydd mwyafrif ohonych chi wedi dod yn cyfarwydd gyda reol 1 yn barod mewn ysgol. A hynny yw, mae'r ongl ar draws llinell syth yn adio I 180. Ac yn yr enghraifft yma, beth sydd yn cael ei dangos yw mae 80, ac felly mae ongl sydd ar goll, ongl A, yn hafal I 180 tynnu 80, ac felly mae'r ongl sydd ar goll yw 100. So, un peth I gofio yw, mae'r ongl ar draws llinell syth yn hafal I 180, ac felly unrhyw ongl sydd yn adio lan y holl ffordd rownd, dylai fod yn adio I 180. Os mae'r llinell yn parhau symud I creu un cylch cyflawn, ni'n galw hwn ongl o gwmpas pwynt. So mae'r ongl sydd yn mynd y holl ffordd rownd yn adio lan I 360, oherwydd mae 180 adio 180 yn hafal I 360. Ac wrth edrych yn yr ail reol, beth ni'n gallu gweld yw 360 tynnu 275 yw'r ongl sydd wedi cael ei labelu fan hyn, yn hafal i'r ongl sydd ar goll, sef 85. Reol 3, reol gyferbyn, so yr onglau sydd yn gyferbyn i'r ongl sydd wedi cael ei roi I chi, yn hafal. So pryd chi'n gweld pethau fel hyn sydd yn edrych fel siap X, beth mae hyn yn golygu yw, mae'r ongl cyferbyn I 116 hefyd yn hafal I 116, ac mae'r ongl cyferbyn I 54 yn hafal I 54, ac felly mae A yn hafal I 116, ac mae B yn hafal I 54. Reol 4 I ymwneud gyda siap triongl, ac felly mae'r onglau triongl, mae'r onglau mewnol triongl yn adio I 180. So yn yr enghraifft syml fan hyn, beth ni'n gweld yw 84, adio 66, adio A yn hafal I 180, ac felly os chi'n tynnu 180 gyda'r ddau sydd wedi cael ei roi chi, bydd chi'n darganfod bod gwerth A yw 30 gradd. Nawr, ongl F, reol 5, nawr ni'n dechrau gweld siapau gwahanol mewn onglau. Mae hwn yw pan mae llinell yn croesi par o linellau paralel. So yn gyntaf, sicrhewch bod y dau llinell yn paralel. Mae'n creu siap F. Mae'r onglau sydd yn yr ochrau fan hyn yn hafal I ein gilydd. Edrych ar y siap, mae'n edrych fel siap F.
Ac felly, os mae 53 yw'r ongl fan hyn, bydd 53 hefyd yw'r ongl A. Mae'r siap olaf, mae'r reol olaf yw ongl Z. Mae pan mae llinell yn croesi parallinellau parallel, so eto, dim ond llinellau parallel, mae'n creu siap Z. Mae'r onglau A a'r ongl 41 yn hafal, ac felly mae'r ongl A yn 41 gradd. Nawr, i sicrhau bod digon o amser yn y sesiwn, byddai'n gwneud cwbl o enghreiffau ar reol 1, cwbl o enghreiffau ar reol 2, ond byddai'n bwriadu roi mwy o enghreiffau am reol 3 i 6 ar y diwedd y cyflwyniad. So, reol 1, cofiwch nawr, mae'r onglau yn adio lan i 180. So, os ni'n edrych ar enghraifft gyntaf, ceisio newid y pointer i pen, ni'n gallu gweld dylai'r onglau adio lan i 180. So 180 yw'r holl ongl mewn llinell syth. So mae 180 yn hafal i A. Os mae'r beiro yn gweithio, mae'r beiro wedi stopio gweithio am eiliad, so byddai'n newid i pen fan hyn. Os mae'r ongl yn adio lan, bydd A plus 43 plus 27 yn hafal i 180. So os chi'n gweithio o flaen fi, gobeithio bod chi wedi cael yr ongl barod. Os chi'n methu cael yr ongl, neu chi gweld bydd angen aildrefnu. So am nawr, mae beiro fi ddim yn gweithio, so rwy'n flin, ond dwi'n defnyddio'r mouse yn lle beiro just am y munud nesaf. Oh, here we go. Fantastic. So, 180 yn hafal i A plus 43 plus 27, ac felly bydd A yn hafal i 180 tynnu 43 tynnu 27. Ac cofiwch nawr, croeso chi mewn eich arholiadau. Os mae'r arholiad yn caniatáu cyfrifiannau, gobeithio bod chi'n cael un yn barod, chi'n defnyddio'r cyfrifiannau 180 tynnu 43 tynnu 27 yn gadael ongl o 110. Os ni'n symud ymlaen yn eitha gyflym, beth ni'n gweld yw'r un enghraifft eto. Os chi'n teimlo'n hyderus, efallai byddwch chi'n neidio syth i B yn hafal i 180 yn lle ysgrifennu'r hafalydd mas eto. 180 tynnu 74 tynnu 44. Eto, cyfrifiannau yw'r ffrind. 180 tynnu 44 tynnu 74 yn hafal i 62. Cofiwch, reol 1 yn eitha nice oherwydd beth mae reol 1 yn trwy dweud wrth ni yw'r mae'r holl ongl ar hyd y llinell syth yn hafal i 180. Ac felly, mae'r enghreifftiau gallu newid. Os mae'r enghreifftiau'n newid, beth chi'n gweld yw does dim rif blaenorol fan hyn, ac felly beth mae'n rhaid i chi wneud yw ysgrifennu'r holl peth mas, ac sef mae 180 yn hafal i 3k plus 2k, ac felly mae 180 yn hafal i 5k, ac nawr os chi wedi llwyddo cyrraedd fan hyn, beth mae'n rhaid i chi wneud yw defnyddio'r sgiliau algebra ni wedi gweithio arno y sesiwn diwethaf. Mae 180 yn hafal i k oherwydd mae gwrthwyneb 5 lluosi yw rannu gyda 5. Ac mae beiro fi yn cael cwpl o problemau. A mae 180 rannu gyda 5 yn hafal i 36. Enghraifft olaf nawr, os mae beiro yn gweithio. Eto, sicrhewch bod chi'n cofio reol.
So mae 180 yn hafal I pob ongl rhwng y ddechrau a'r diwedd, ac felly dy plus dy plus dy. Beth mae'n rhaid I chi wneud nawr yw casglu termau tebyg. 3 dy. Mae 180 rannu gyda 3 yn hafal I dy, sef 60. Okay, digon o enghreifftiau nawr ar reol 1. Gobeithio bydd beirw fi'n gweithio am weddill y sesiwn. So, os ni'n hapus gyda reol 1, bydd ni'n gallu cael edrych ar cwpl o'r enghreifftiau am reol 2. So, ni'n chi'n bod yn hapus gyda nhw. Fan hyn, cofiwch ongl o amgylch y pwynt yn hafal I 360. Ac felly, mewn enghreifftiau sydd yn defnyddio reol 2, ni'n tynnu I ffwrdd o 360. So, mae'r enghraifft gyntaf, mae e yn hafal I 360 minus 117 minus 132. Felly, eto, sgil wrth defnyddio'r cyfrifiannau yn gywir, bydd yn rhoi ateb o 1, 1, 1. Mae'r enghreifftiau gallu fynd yn fwy gymhleth, ond edrych ar enghraifft yma eto, gobeithio bod chi'n gweld bod hon yn enghraifft nice, bydd y 360 yn tynnu 163 minus 49. Does dim lot I wneud gyda enghraifft yma, ond bydd ni'n gweld nawr, wrth ni symud I ffwrdd o onglau I mwy o siapau, bydd ni'n gweld erbyn diwedd y sesiwn os ni'n gallu edrych ar enghreifftiau sydd yn fynd yn fwy gymhleth. So fan hyn, tynnu'r ddau ongl I ffwrdd o 360 yw'r peth mwyaf bwysig. Ond, I ystyried nawr bod un ongl wedi cael ei roi ni, y llythyru'n G, ond sylweddoli, maen nhw wedi roi'r ongl heb labelu fe, oherwydd mae'n disgwyl arno chi I gofio bod ongl sgwar yn hafal I 90 gradd. Ac os chi'n cofio hwn, beth chi'n gallu gwneud yw 360 tynnu 169 minus 90 oherwydd mae'n ongl sgwar yn hafal I 90. So dyna un ffordd I wneud yn fwy gwahanol, so mae'n anodd I weld yn syth. Ac os chi'n llwyddo tynnu rhain, bydd ateb o 101 gradd yw gwerth G. Okay, so yn y 10 munud diwethaf, ni wedi gweithio trwy'r 6 reol. Ni wedi edrych ar enghreifftiau o reol 1 ac hefyd enghreifftiau o reol 2. Ar diwedd y pwynt pŵer, dwi wedi ychwanegu enghreifftiau am reol 3 I 6, ond I sicrhau bod digon o amser I mynd dros lot o topics yn y sesiwn yma, ni'n mynd I symud I ffwrdd y reolau onglau. Ni'n mynd I nawr edrych ar mathau o 4 ochrau. So yn gyntaf, ni'n mynd I arafu lawr a jyst cofiwch, mae ongl 4 ochrau yw siap, ble mae yna 4 ochr iddyn nhw. Mae enwau gwahanol mae enwau gwahanol yn dibynnu ar nifer o ffactorau. So, enghraifft, os ni'n edrych ar yr un top fan hyn nawr, beth ni'n sylweddoli yw yr enw petriol yn perthyn i'r siap yma oherwydd mae'r ochrau cyferbyn yn hafal a mae 4 ongl sgwar. So sylweddoli bod yr onglau yn ongl sgwar ar pob un, ond mae'r ochrau cyferbyn yn hafal, nid pob ochr yn hafal. Os mae pob ochr yn hafal, ni'n galw hon yn sgwar. Beth ni'n gweld yn yr ail enghraifft yn hyn yw 4 ochr sydd gyda hyd ochr yr un peth ac hefyd 4 ochr gyda onglau sgwar. Wrth i'r siapau newid, beth ni nawr yn gallu gweld yw siapau gwahanol, enghraifft rhombus. Mae rhombus yw ble mae ochrau I gyd yn hafal. Mae'r onglau cyferbyn yn hafal, so hynny yw onglau fan hyn yn hafal gyda'i gilydd, ac mae'r ochrau cyferbyn yn paralel.
So hynny yw, mae'r ochr yma mewn coch yn paralel i'r ochr arall, ac mae'r ochr 1 ac ochr 2 hefyd yn paralel. So rhombos, peth i cofio yw mae'r onglau cyferbyn yn hafal. Does dim onglau sgwâr mewn pob cornel tro hyn. Os ni nawr yn dechrau edrych wrth i'r siap newid yn fwy, ni hefyd gallu cael parallelogram. Fan hyn, beth mae'n rhaid cofio ar gyfer arholiadau yw mae'r ochrau cyferbyn yn hafal. So nid pob ochr yn hafal, ond mae'r ochrau cyferbyn yn hafal. Mae'r onglau cyferbyn eto yn hafal, ac mae'r ochrau cyferbyn yn paralel. So sut mae hwn yn wahanol i rhombos yw mae'r ochrau cyferbyn yn hafal, a nid pob ochr. Enghraifft nesaf yw trapesium. A sylweddoli fan hyn, gyda trapesium eto, does dim ongl sgwâr, mae'r onglau'n gwahanol, ond mae un par o ochrau yn paralel. So mae trapesium gallu edrych fel yr un ar y chwith, ond hefyd mae trapesium, mae'n wir i ddweud bod y siap dwi'n newydd wneud ar y ochr fan hyn hefyd yn paralel, oherwydd mae'r dau llinell yma yn paralel, nid y ddau sydd yn vertigo. Enghraifft olaf yw'r barcud, neu yn Saesneg kite, oherwydd mae'n edrych fel barcud. Beth ni sylweddoli, mae yna dau par o ochrau hafal. So y dau hir yn hafal, a mae dau byr hefyd yn hafal. A beth sydd yn cael ei creu o ganol ydy hyn yw un par o onglau hafal. Os ni moyn defnyddio rhain, fel arfer ni gallu gweld cwestiwn sydd yn gofyn i ni i dewis y siap. So yn gyntaf, dwi'n gwneud un i ni, a sylweddoli wrth darllen disgrifiadau, ni'n gallu ceisio enwi'r siap. So yn yr un fan hyn, mae ganddo dau par o onglau hafal, a does dim ongl sgwâr yn y siap. Ac yn syth, ni gallu mynd lawr y restr ni newid edrych arno a dewis parallelogram, oherwydd mae dau par o onglau hafal, onglau cyferbyn, ar y top chwith a gwaelod ar y dde, ac yr un peth gwaelod ar y chwith a top ar y dde. Mae'r onglau cyferbyn yn hafal, a does dim ongl sgwâr fan hyn. Os oedd y cwestiwn ddim yn cynnwys yr ongl sgwâr, roedd croeso i ni ddewis sgwâr, oherwydd mae pob ongl yn sgwâr a pob ongl yn hafal i gilydd. Mae ganddo dau bar o ochrau hafal yw'r enghraifft mewn by, ond nid yw'r onglau cyferbyn i gyd yn hafal. Beth ni'n gallu gweld fan hyn yw ateb barcud, oherwydd trwy ymarfer y diffiniadau ar y dau slaid diwethaf, bydd chi'n dod yn cyfarwydd gyda barcud yw'r un ble mae dau bar o ochrau hafal, ond un par o onglau hafal. So, ceisiwch darllen y cwestiwn yn llawn i sicrhau bod chi'n gweld y wahaniaeth rhwng onglau ac ochrau. Wrth ni parhau neu mwy o enghreifftiau, bydd chi'n gallu gweld patrwm, so fan hyn, mae'r holl ochrau yn hafal, ond does dim ongl sgwâr. Os ni'n darllen hwn, hyd at y talnod llawn, efallai bydd chi'n meddwl sgwâr yn gyntaf, ond wedyn, trwy darllen yr ail rhan, chi'n gweld y gwaith dim ongl sgwâr, gobeithio chi'n cofio'r siap y rhombus, oherwydd mae'r ochrau i gyd yn hafal, ond mae'r onglau ddim yn ongl sgwâr. Os bydd yr onglau yn sgwâr, bydd enw'r siap yn sgwâr. Enghraifft olaf nawr, mae ganddo dwy ongl sgwâr yn unig. Nid oes llinell cymesuredd gan y siap. Beth yw hon yn gofyn i ni yw meddwl, mae siap yma gyda dau ongl sgwâr. So os ni'n just ceisio wneud dau llinell, gobeithio bod y llinell yn syth, gyda dau ongl sgwâr. Beth ni'n gweld yw
dau ongl sgwâr fan hyn, a nid oes llinell cymesuredd gan y siap. So mae hyn yn golygu, os i ti trio wneud llinell i adlewyrchu, bydd methu adlewyrchu gwbl. So, dau ongl sgwâr, unig beth ni'n gallu wneud gyda'r siap yma yw ymestyn un o'r llinellau, a wedyn cyfuno nhw lan. A beth ni'n gweld fan hyn, mae'r siap yn trapezium. Wrth ni'n mynd o 2D, siapau 2D, mae siapau hefyd yn dechrau mynd i 3D. A beth mae rhaid ni sylweddoli yw mae'r enwau yn dechrau mynd yn fwy, ond yn wreiddiol mae'r siapau yn aros eitha tebyg i beth ni wedi gweld. So enghraifft, mae'r Q just prism sylfaen sgwâr. Hynny yw, mae'r siap sgwâr gyda ni ar flaen ac ni jyst wedi ymestyn y siap nôl. So bydd y siap ar y flaen yn dilyn yr un reolau a sgwâr, ond mae'r siap wedi cael ei ymestyn nôl. Yr un peth gyda'r prism sylfaen petriol. Eto mae'r flaen y siap yn sgwâr, ond ni'n just ymestyn y siap holl ffordd nôl i 3D. Mae nifer o siapau gwahanol, enghraifft y cylinder, ac bydd cwestiynau y fach yn dod lan yn eich arholiad yn gofyn i chi cyfrifo'r arwynebedd neu'r cyfaint. Dyma rhaid chi cyfrifo'r holl ardal sydd wedi cael ei cwmpasu gan y cylinder. Hefyd, siap syml yw'r triongl. Ble mae'r prism sylfaen triongl yn just dilyn y siap triongl sydd wedi cael ei ymestyn lawr. Ac mae pob siap 2D syml, enghraifft triongl, cylch, hexagon, pentagon, octagon. Os ni'n rhoi'r geirfa o prism sylfaen o flaen nhw, yr unig peth ni'n dweud yw bod ni'n ymestyn y siap mas mewn 3D. Enghraifft, mae'r prism sylfaen pentagon yn pentagon ar y top oherwydd mae yna 1, 2, 3, 4, 5 ochr, ond mae'r prism sylfaen pentagon hefyd gyda'r siap sydd yn ymestyn mas mewn 3D. Os ni nawr yn mynd i perimedau, so mae yna mathau o perimedau fan hyn, eto dechrau gyda cylch. Beth ni'n gweld fan hyn, mae siap cylch ar y gwaelod ac mae'r ochrau yn ymestyn lan i creu côn. Dilyn yr un reol nawr gyda'r geirfa o triongl, sgwâr, pentagon ac hexagon ac hefyd octagon, chi'n creu siap triongl ar y gwaelod neu sgwâr ac ymestyn lan pob ochr nes mwyn cyrraedd y canol. Y beth chi'n creu yw perimedau, ond mae'r rhan gwaelod yn cwmpasu siap pentagon, neu hexagon, neu octagon. So beth ni'n mynd i wneud nawr yw edrych ar cwbl o ddisgrifiadau a ceisio datrys beth yw'r siap. So, cwestiwn gyntaf, mae ganddo 6 wyneb sy'n sgwâr. Gobeithio bod chi'n hapus bod hon yn just ciwb arferol, prism sylfaen sgwâr. Os ni nawr yn trio wneud yn fwy anodd, eto dilyn yr un patrwm. Fan hyn, mae ganddo 2 wyneb sgwâr a 4 wyneb petrialog. Mae gair allweddol fan hyn yw petrialog, ac felly gobeithio bydd chi'n gweld bod yr ateb yn prism sylfaen petrial, oherwydd y gair allweddol petrial. Prism sylfaen petrial, siap 3D yn dilyn y siap sgwâr, ond cael ein ymestyn mas yn fwy na cuboid. So, C yn wneud yn tyma bach fwy anodd. Mae 1 wyneb sgwâr, ond 4 wyneb trionglog. So, eto, mae pyramid sylfaen gyda ni, ond mae'r siap gwreiddiol sydd ar gwaelod y pyramid yn sgwâr. So ni'n gallu gael hwn pyramid sylfaen sgwâr. Enghraifft olaf,
4 wyneb trionglog yn unig. Wrth gwrs, dilyn yr un patrwm, sylweddoli'r ffordd ni'n enwi nhw. Mae hon yw'r pyramid sylfaen triongl. So, dros y hanner awr diwethaf, ni wedi edrych ar Rheolau Onglau, mathau o bedrochrau, mathau o brismau, mathau o pyramidau, ac nawr ni'n dechrau mynd i'r pethau ble ni'n dechrau tynnu at ein gilydd i gobeithio cyfrifo arwynebedd a chylchedd cylch, ac wedyn gorffen gyda cyfaint siap. So, fan hyn, ar hanner top y tudalen, ni'n edrych ar y fformula ar gyfer arwynebedd a chylchedd cylch. So, mae'r arwynebedd cylch yn hafod i pi a sgwed, neu pi llosi ar radios wedi ei sgwario. Cwbl o pethau i gofio fan hyn, mae radios, os dwi'n gallu gwneud cylch go iawn, mae radios yw'r pellter o'r canol i'r llinell a chanol fan hyn. Ond, weithiau, i wneud y cwestiwn yn fwy anodd, efallai byddwn nhw'n rhoi'r diameter i chi, ond mae diameter yw'r pellter y holl ffordd ar draws. Ac felly mae'n rhaid chi cofio bod cwestiynau TGAU, cyn i chi defnyddio radios, maen nhw wedi rhoi diameter i chi, ond mae diameter yn 2 waith fwy na'r radios, felly os chi eisiau darganfod y radios mwyn defnyddio, chi'n haneri diameter. So, enghraifft, os mae'r cylch sydd ar y gwaelod lawr fan hyn yn 1 centimetr, mae'r diameter y cylch yn 2 centimetr. Roedd mae'n gwerth 2 waith y cylch. Bydd ni'n gweld enghraifft mewn cwbl o funudau, ble mae rhaid i ni wneud hyn cyn ateb y cwestiwn. Ond am nawr, mae'r arwynebedd cylch yn pi llosi ar radios wedi ei sgwario. Ond os ni'n edrych yn y enghraifft mwyaf syml, mae arwynebedd cylch sydd gyda radios o 1 centimetr wedi sgwario yn hafod i 3.14 centimetr sgwed. Mae cylchedd cylch, hynny yw pellter holl ffordd rownd, neu yn y Saesneg y circumference, ond y cylchedd cylch yw 2 llosi ar pi llosi ar radios. Ac os ni'n edrych ar enghraifft ni lawr fan hyn, mae'r cylchedd cylch sydd gyda radios o 1 yn hafod i 2 llosi ar pi llosi 1, sef 6.28 centimetr. I ymarfer hyn yn fwy, ni'n nawr gallu edrych ar cwbl o enghreifftiau. Enghraifft gyntaf yw cylch, ble mae'r 4 wedi cael ei labelu i'r holl ffordd ar draws. So nawr, cyn cael mynediad i'r cwestiwn neu'r hyfaliad, mae rhaid i ni cofio bod 4 i'r holl ffordd ar draws yn hafod i'r diameter. Ac felly, mae'r radios yn hanner y diameter, mae'r radios yn 2 centimetr. Os ni'n defnyddio'r 2 centimetr, beth ni'n chi'n neud yw mewnbynnu yw'r ateb mewn i cyfrifiannell oherwydd mae 2 wedi sgwario llosi gyda pi yn hafod i 12.57 cm wedi sgwario. Ac nawr, cylchedd cylch yw'r unig peth i gyfrifo, a mae 2 llosi pi llosi 2 yn hafod i 12.57 cm. Beth sydd yn sefyll mas fan hyn yw'r diameter wedi cael ei roi i chi i ateb y cwestiwn, ac felly mae'n holl bwysig bod chi ddim yn defnyddio 4, ond chi'n cyfrifo'r radios cyn y cwestiwn. Enghraifft nesaf, eitha tebyg eto, dwi'n gwneud hwn yn pwrpasol i chi ymarfer'n fwy. Mae 2.5 y holl ffordd ar draws yn hafod i'r diameter, ac felly mae'r radios yn hanner 2.5, sef 1.5
0.25 ac nid centimetr ond metr. Nawr mae'r radius gyda ni gallu mewnbanu i'r cyfrifiannau. Mae pi llosi o'r radius wedi sgwario yn 4.91 metr wedi sgwario. Mae'r cylchedd cylch yn 2 llosi o'r pi, llosi o'r radius sef 1.25 yn hafod i 7.85. So nawr mae'n digon o hyder gyda ni i ddefnyddio'r ddau hyfaliad. Un hyfaliad yw pi llosi o'r radius wedi sgwario ac mae'r cylchedd cylch yn 2 llosi o'r pi llosi o'r radius. Efallai ni'n gallu edrych ar cwpl o enghreifftiau sydd yn gwneud yn lot fwy anodd. So fan hyn, beth ni'n gallu gweld yw nid cylch llawn sydd gyda ni, ond cylch sydd wedi cael ei torri mewn i'r ran penodol. Wrth edrych ar y llun, gobeithio bod chi'n gallu gweld bod hwn yn hanner cylch, ac felly bydd yr arwynebedd, neu'r hyfaliad am arwynebedd, yn rhoi'r ateb cylch llawn i ni. Ac felly nid o'r ateb go iawn, ond cylch os oedd y siap yn cyflawn. Ac felly, ydy'r ateb yn gywir? Nac oes, ond oes modd i ni defnyddio'r ateb i cael yr ateb go iawn? Oes. So beth mae rhaid i ni wneud yw cyfrifo'r arwynebedd ac sylweddoli bod hanner y cylch ar goll, ac felly trwy hanneru'r ateb am arwynebedd, bydd ateb go iawn gyda ni. Ac hefyd, am y cylchedd cylch, bydd actually yn cyfrifo'r perimedr, oherwydd trwy cyfrifo'r cylchedd y siap, dim ond y ran allanol bydd ni'n datrys, ac os ni'n hanneru'r cylchedd cylch, dim ond un hanner o'r siap bydd gyda ni, ond nid y pellter trwy'r canol. So, yn gyntaf, ni'n mynd i cyfrifo'r arwynebedd cylch trwy defnyddio pi llosi o'r radius wedi sgwario, so sef 5 oherwydd 10 yw'r diametr, ac bydd ni'n darganfod bod yr ateb yn 7.54 centimetr wedi sgwario. Mae hwn yn gywir am cylch llawn ac nid hanner cylch, ac felly arwynebedd y siap yw hanner yr ateb go iawn. So mae ateb go iawn yn 78.54 rannu gyda 2 sef 39.27 centimetr wedi sgwario. I ddarganfod perimedr y siap, yn gyntaf, ni'n gallu darganfod cylchedd y cylch trwy 2 llosi o pi llosi o 5 sef 31.42 centimetr. Mae hwn yn wir os oedd cylch cyflawn gyda ni, ond nawr, os ni'n hanneru'r ateb, beth ni'n neud yw ni'n cyfrifo hanner y cylch a nid y siap ni'n chwilio am. So beth mae'n rhaid ni'n neud yw sylweddoli bod perimedr hanner y cylch yn hanner ateb. So mae hwn wedi cyfrifo dim ond y haen allanol ac nid y llinell trwy'r canol. So mae ateb o 15.71 dim ond yn hanner yr ateb. Beth mae'n rhaid i wneud yw cofio adio'r 10. So mae perimedr y holl siap yn 25.71. Mae hwn yn cwestiwn llawer fwy anodd gyda lot mwy o gamau i ymwneud gyda fe. Beth ni'n gweld yw yn gyntaf cyfrifwch yr arwynebedd. Yn ail, rannu gyda'r ffactor. So yn yr enghraifft yma dim ond hanner cylch sydd gyda ni. Efallai bydd chwarter neu 1/5 degfed o cylch sydd gyda ni i cyfrifo'r arwynebedd. Cyfrifo'r cylchedd, ni'n cyfrifo'r cylchedd a rannu gyda faint o'r cylch sydd yn bodoli, ond cofiwch mae'r perimedr yn mynd i fewn i'r cylch. Enghraifft olaf nawr, eto fwy cymhleth. So tro hyn, ystyried faint o'r cylch sydd wedi cael ei torri allan. Ac os chi'n dilyn ymlaen yn fyw, gobeithio bod chi'n gallu rhoi mewn y
y chat y faint o'r cylch sydd yn bodoli. Os chi'n gwylio hon ar ôl y sesiwn, gobeithio chi gallu gwasgu pause a ceisio wneud y cwestiwn cyn i fi mynd dros i'r ateb. Ond fan hyn, gobeithio bod chi wedi gweld yr un ateb a tro diwethaf. Mae'r arwynebedd y siap yma yn yr un maint ar enghraifft diwethaf, ond tro hyn, mae fwy o'r cylch yn bodoli. So mae 78.54 yn yr arwynebedd cylch cyflawn i enghraifft yma ac enghraifft diwethaf, ond tro hyn, yn yr enghraifft yma, beth sydd gyda ni yw 3/4 o'r cylch, ac felly, beth mae rhaid i wneud yw 78.54 lluosi gyda 3/4 yn mynd i roi'r ateb go iawn i ni. Ond, cofiwch, os chi yn defnyddio cyfrifiannau, croeso chi defnyddio 3/4 fel hyn, neu croeso i chi ysgrifennu mewn fel 0.75. So mae 78.54 lluosi gyda 3/4 yn 58.91 centimetr wedi sgwario, ac i gyfrifo'r perimedr y siap, mae rhaid i ni eto edrych nôl ar y cwestiwn diwethaf, a dyna pan mae'r ateb lan fan hyn yn barod i ni. Mae'r cylchedd y cylch, os oedd y cylch yn cylch go iawn, yn 31.42, ac felly mae'r pellter allanol 30.1.42 yn werth 3/4 o'r siap cyflawn, ond mae beirw fi'n penderfynu newid 0 i cynnwys siap gwahanol, so 0.75, ac felly mae'r pellter allanol yn hafal i 23.57 centimetr. So nawr, mae'r ateb yma yn cyfateb i siap hyn. Ond mae rhaid i ni adio y pellter lawr a pellter ar draws i'r chwith. So ni'n cymryd ateb o 23.57 ac ni'n adio'r 5 lawr ac y 5 ar draws i'r chwith, ac bydd ateb ni yn 33.57 centimetr. So, yn y sesiwn heddiw, mae 7 munud ar ôl ganddo ni wedi gwneud Rheolau Onglau, Mathemateg, mathau o prismau, mathau o Perimedrau. Ni nawr wedi edrych ar arwynebedd a chylchedd cylchoedd, ac nawr unig peth sydd ar ôl yw Cyfaint Solidau. So, mewn arholiad, weithiau bydd nhw'n rhoi'r hafaliadau i chi, a falle bydd yn edrych fel hyn, ble mae siap syml yn cael ei roi i chi a wedi chi'n defnyddio fe gyda siap fwy anodd, ond yn y pwynt pŵer fan hyn nawr, beth ych chi gweld yw i gyfrifo cyfaint siapau sy'n prismau, ni gallu defnyddio'r arwynebedd y trawstoriad lluosi gyda uchder. So cofiwch yn gynharach, unrhyw siap oedd yn sgwar yn gwreiddiol, neu pentagon, neu hexagon, neu siap gyda nifer o ochrau, y ffordd o ddatrys cyfaint y siap yma yw yn gyntaf cyfrifo'r arwynebedd ac wedyn lluosi gyda'r uchder. Hynny yw faint mae'r siap yn cael ei ymestyn nôl. Bydd chi'n gweld bod ffordd fi o wneud lluniau ddim yn cyfateb i'r siap go iawn, so bydd ni'n edrych ar y enghraifft yn y gwaelod. Yn y canol, ni'n gallu gweld bod cylch yw'r siap gwreiddiol sydd ar y top, ac felly mae arwynebedd cylch yw pi lluosi o radios wedi sgwario, ond 3D mae yna uchder i ystyried hefyd, so ni'n lluosi gyda'r uchder. Fan hyn, os mae hyd lluosi y lled rannu gyda 2, mae hwn yn wir i triongl, ongl sgwar, ac eto oherwydd mae siap yma yn ymestyn nôl, ni'n gallu lluosi gyda uchder, ac yn olaf y siap mwy o syml yw
sgwar neu petriol, ble mae hyd, lluosi a lled, lluosi ar uchder neu faint mae'n ymestyn nôl neu i'r chwith. I roi hwn mewn i ymarfer, ni chi edrych ar enghraifft syml, dechrau bant gyda sgwar, wedyn edrych ar triongl ongl sgwar, a wedyn ni gallu edrych ar triongl eitha wahanol yn y 5 munud nesaf. So, cyfaint solidau, beth ni'n neud yw'r arwynebedd, lluosi gyda'r uchder, yn yr enghraifft yma ni'n gallu gweld, mae pob hyd, lled ac uchder yr un peth. So beth ni'n gallu neud yw, ni'n gallu dweud bod arwynebedd yn hafel i 6, lluosi a 6, lluosi a 6. Ac mewn arholiad, croeso chi ddefnyddio cyfriannell, if not, chi'n gallu neud yn eich pen, ac falle bych chi'n cael bod 6, lluosi a 6 yn hafel i 36, ond chi'n lluosi unwaith eto, chi'n cael 216 centimetr. Yn sylweddoli, oherwydd mae siap 3D gyda ni, ni'n dweud 216 centimetr cubed. Enghraifft nesaf, triongl, ongl sgwar. So yn gyntaf, cyfrifwch yr arwynebedd. So arwynebedd triongl yw uchder, lluosi a lled, rannu gyda 2. So yn yr enghraifft yma, mae 5 lluosi gyda 5, rannu gyda 2. Mae 5 lluosi gyda 5 yn 25, rannu gyda 2 yw 12.5 centimetr wedi sgwario. Ac nawr, cyfrifwch y cyfaint. Mae'r cyfaint yn hafel i'r arwynebedd, sef y 12.5 wedi sgwario, lluosi arwynebedd, lluosi gyda'r uchder. Beth sydd gyda ni yw 12.5 lluosi gyda 10 yn hafel i 125 centimetr wedi cwbio. 3 munud ar ôl, ac gobeithio bydd hon yn digon o amser i wneud yr enghraifft olaf. Ac beth sydd yn sefyll mas fan hyn yw y llinell ar hyd y llinell ongl sgwar. Beth mae hon yn golygu yw mae rhaid i ni cyfrifo am hanner y siap, y hanner hyn ac yr hanner chwith ac hanner dde, neu cyfrifo'r ochr dde ac adio neu dwblu'r ateb. So yn gyntaf, ni'n ystyried y siap sydd gyda'r ongl sgwar, siap hyn, sef 2, 3 ac 11. Ond wedyn, oherwydd y ffurf y siap, ni'n dwblu'r ateb ar y diwedd. So, yn gyntaf, cyfrifwch arwynebedd blaen y siap, sef 3 lluosi gyda 2, rannu gyda 2. A bydd y ateb yn 3 centimetr wedi sgwario. Nawr, i cyfrifo'r cyfaint 1 hanner y siap, beth ni'n neud yw cymryd y arwynebedd y siap blaenorol a lluosi gyda'r uchder neu'r hyd mae'r siap wedi ymestyn nôl, a bydd yr ateb yn dod mas i 33 centimetr cubed. Ond mae'n holl bwysig bod chi'n deall dim ond hanner y siap ni wedi cyfrifo. Mae angen i ni hefyd ystyried yr hanner arall sydd yn ymestyn nôl fan hyn hefyd. Ac felly ni'n cymryd 33 a ni'n dwblu'r ateb. Hynny yw lluosi gyda 2. Ac bydd y cyfaint, y siap yn y cwestiwn yn hafel i 66 centimetr wedi cwbio. Ac yn wastad yn neis i ysgrifennu'r ateb yn y gwaelod, felly mae'r cyfaint, y holl ateb,
yn hafel i 66 cm wedi cwbl. So, os chi yn dilyn y pwynt pŵer, byddwch chi'n gweld mwy o cwestiynau i chi ymarfer, mwy o enghreifftiau am onglau, ond am nawr, diolch am wrando pawb, a gobeithio gweld chi wythnos nesaf. Diolch pawb.